Wo le mu musoolu ti, minnu ye a loŋ ko i ye futuu in an early age. 15, 16, 17, 18. Aniŋ virginolu, minnu ye a loŋ ko daal i ye futuu virginiyaa le kono. Ɲiŋ musu fuloolu, musu kundaa, ɲiŋ fuloolu be bataariŋ baake kewo doolu bulu. Niŋ i ko i be diyaamu la baake, i ka a fo le ko haa, musoolu le ka i contact ne ka i la problemolu fo. Of course, a be laariŋ itolu le kaŋ. Bari ɲiŋ faŋo ke n ka a fo ko i be nte contact kaŋ ne ka a fo n ye. Nte mu kewo le ti. Ntolu niŋ jinoolu buka futuu de. N niŋ malaika buka futuu de. Hadamadiŋ kenseŋolu le be futuuriŋ ɲoo ye. N teeroolu niŋ doolu be futuuriŋ. N baadiŋolu niŋ doolu be futuuriŋ. N siiɲoolu niŋ doolu be futuuriŋ. N banku diŋ ɲoolu niŋ doolu be futuuriŋ. So ɲiŋ mu kuu le ti miŋ maŋ nuku. Moo te ɲiŋ faŋo fo la moo ye, taa i ye a fo. Ŋa a loŋ ne miŋ be keeriŋ. Ɲiŋ musu fuloolu, n be wolu le la kuwo fintindi kaŋ na, ndanka ndanka ka a landi kenoo to. Nte musoolu bee dendi la ɲiŋ na de. I be musoo doolu futuu kaŋ, i maŋ ke virginoo ti. I be musoo doolu futuu kaŋ, i maŋ i futuu in an early age. Wolu daa te ɲiŋ part to. N be diyaamu kaŋ musu fula le tooyaa la. I ye minnu futuu in an early age, aniŋ i ye minnu futuu i mu virginoolu ti. Doo bi jee wo maŋ ke virginoo ti, i ye a futuu in an early age. Doo bi jee wo is a virgin. A keebaayaata wo, a dindiŋyaata wo, bari is a virgin. N be kuma la ɲiŋ part fuloolu le la. I taata futuu kewo doolu ye. He? My brother, you are greed. You are very greedy. Very selfish. You are very stupid. Billahi, wallahi, tallahi. I ye musu dindiŋo futuu, kabiriŋ wo dindiŋ, wo maŋ kee loŋ, wo maŋ duniyaa bo ɲoo to. I taata wo dii kewo miŋ na, aniŋ wo kewo teema, i jelle be wo to. Dindiŋ mereŋ, i ye wo le futuu. A be koto jee ɲaadii? Wo be ite bulu ɲaadii le wo buŋ kono, wo dindiŋ mereŋo? Wo hakkiloo mereŋmaa, i taata a landi kewo buloo kono. I ke kanaŋ baa le ka sele wo kaŋ. Wo faŋo, i ye ite la musoo futundi i ye age miŋ faŋo la, wo be laariŋ moo le suturoo le to. Bari niŋ i ye a fo ko i la musoo i ye a futuu age miŋ na, moolu lonta wo la, aniŋ i naata wo muta ɲaameŋ buŋo kono, woto i ka miŋ ke wo la, aniŋ i be miŋ kuwo to. He, my brother, ite you are greed. Billahi, wallahi, tallahi, ite greedita le. I maŋ balafaa soto. I greedita. I stupidta wo kaŋ. Moolu ka miŋ ɲini, ite ye wo le soto. Musu dindiŋo miŋ hakkiloo maŋ wara. Musu dindiŋo miŋ ye a loŋ ko daal, niŋ ite ye a open, niŋ i ye a tiɲaa wo to, kee te lafi la a la. Wallahi, musu kee kanaŋo, wo le kee soto ɲaa faŋo ka sooneyaa diina musu dindiŋo ti miŋ bota futuwo kono. N tooɲaa faŋ faniyaa. Musoo te wo loŋ na, kewo le ye wo loŋ. Dindiŋo be dooyaariŋ, kewo se laa sisoo kaŋ. Wo la wo dindiŋyaa waatoo le ye a futundi ite ye. I ye wo buloo fandi diŋo la. Wo la wo dindiŋyaa waatoo, aniŋ a la balajaatoo faŋo la dooyaa be ɲaamiŋ. Niŋ i ye wo konomaa kiliŋ fula, kee wo kee be lafi la wo la. Hani n na haaji ti jee fereŋ, moo te rest mind soto noo la wo lafoo la kuwo to. Because dindiŋo niŋ wo wuluuta, wo ka ke keme detoo le ti. Wo buka wara. Ɲiŋ dindiŋo wuluuta, a buka wara. Ɲiŋ early age, early age, ɲiŋ ne be faariŋ n na society kono. I dimmusu mereŋo ka taa dii kee kanaŋo la. Niŋ i ko i be diyaamu la, n ka taa dii miŋ na jumaa loŋ, a bota jumaa ɲoo le bala, moo kendoo loŋ. Hey, Ala ka fuuriŋo bondi kendoo bala le. A ye fuuriŋo bondi kendoo bala, a ye kendoo bondi fuuriŋo bala. I lafita i diŋo dii la kambaanoo miŋ na, wo kambaanoo la wuluulaalu, niŋ wolu beteyaata, wolu mu wolu la baluwo le ti. Fuuriŋo ka kendoo wuluu, kendoo ka fuuriŋo wuluu. Ali kana ali diŋolu dii moolu la, ka a fo ko family le beteyaata ŋa a dii a la, because a bota moo kendoo le bala. Niŋ family beteyaata, fo ite criminaloo wuluuta, ite moo salteeriŋo wuluu la baŋ? Fo ite faloo wuluu la? Baari musu jelu le be futuuriŋ kewolu ye jaŋ? Wo kewo janniŋ i ka futuu a ye, siila ɲaatonkoolu wulita i ye wo kewo la kuwo kisikisi. Jumaa lemu, a la moolu beteyaata. Haa, saliilaa le mu i ti. Moo kende baa le mu i ti. N na baadiŋolu denta kono to le. Nte faŋo, a faamaa mu n faamaa ti, wo bee is all shit. Ali lafita ali diŋo dii la miŋ na, a beteyaata le fo a maŋ beteyaa, wo le loŋ. A ka sali le fo a buka sali, wo le loŋ. A ye balafaa soto le fo a maŋ balafaa soto, wo le kesi kesi. Family la beteyaa, wo be family le wati la. Ali taata ali dimmusoo, oh, ɲiŋ system wo ɲanta change la le, man. I ye a je le Afrikanoo, cosaanoo le ye a batandi. Ɲiŋ cosaanoo is all shit. Haa, tradition, i diŋo futundi early age. It's all, taa i taa ɲiŋ dindiŋolu minnu be futundi early age. I diŋo feteŋ na le, i keemaalu le. Miŋ diyaata i ka wo le ke. I ka a je le early age dindiŋo ye a futundi kee kanaŋo ye. A ye a samba a la suwo kono. Niŋ a la haajoo jaara a la fo a fasita wo dindiŋo bulu. Fu dindiŋ mereŋo. Ite ka fasi dindiŋ mereŋo bulu. Ite ɲanta fasi la moo le bulu miŋ be ite santo la. Early age dindiŋo doolu dundi wo kono. Kewo fasita dindiŋo ɲiŋ bulu le, a ye a buloo fandi diŋo la. A maŋ a respect. A ka a buutee. Niŋ wo dindiŋo faŋo fuck off, niŋ a fasita faŋ, niŋ wo family naata i diŋolu kamma faŋ, wo dindiŋo niŋ a seyita. Niŋ i ye a je koɲoo kaŋ, i be a fo la ɲiŋ mu a fulaŋolu le ti. Of course, a fulaŋolu le mu ɲinnu ti. Bari ate le siyaata wolu ye niŋ a naata wuluwo ti. Niŋ a naata wuluwo la, ate le siyaata wolu ti. I ye naa wo jiibee, wo ye a fulaŋolu daŋ wuluwo la. Wo la futuwo tiɲaata. Woto wo keemaa be a kaŋ jee to ka a yankaŋ kati. Wo fedota wo dulaa to. Ali maŋ taa ali diŋo la ɲaa korosi wo futuwo kono. Ali buka ali diŋo kisi kisi wo futuwo kono. Ali buka ali diŋo la niitooroo kisi kisi wo futuwo kono. Ali ye ali faŋo disconnect wo dindiŋo bala. Wo dindiŋo futuuriŋ kewo miŋ ye a be laariŋ miŋ kono, ali maŋ lafi ka a loŋ. Fo a ka a yankaŋ kati le. Fo a ka a bali siti faanoo la le. Fo konkoo le be wo la jee to. Ali ka a fo a ye ko i muɲa, futuwo lemu. Because a dindiŋmaa lemu, ali taata hanoo faa kee kanaŋ baa mendiŋo bulu, miŋ buka a samba noo. Niŋ a kumboota, ali ka a la dindiŋyaa le jiibee ka a tandi ko futuwo lemu, i dunta jee juuna le, i muɲa. Ite diŋo be laariŋ miŋ kono, ite maŋ wo loŋ, ite maŋ lafi ka wo loŋ. I ka a fo ko haa, niŋ i diŋo futuuta, a keemaa ɲanta i lamoo la wo la, musoo wuluuta daamiŋ, jee nte a yaa ti, a keemaa yaa wo le mu a yaa ti. Bari a keemaa yaa wo le mu a yaa ti, wo mu tooɲaa le ti. I yaa niŋ wandiyaa ka fata le. A keemaa yaa, futuwo le ye a saabu ko jee le mu a yaa ti. Bari a wuluudulaa bi jee le a niŋ minnu wuluuta. Niitooroo be diŋo kaŋ jee, ite maŋ wo loŋ. I be a fali faa lipa kaŋ jee, ite maŋ wo loŋ. I be a yankaŋ kati kaŋ jee, ite maŋ wo loŋ. Konkoo be a la jee, ite maŋ wo loŋ. All this nonsense, ali ye a dii kewo miŋ na, kabiriŋ wo kewo bi naa futuu la, a ye a faŋ ke moo kendoo ti. Wo kewo la daajikoo ali maŋ a kisi kisi, a wuluudulaa daajikoo ali ka a kata wo le kisi kisi. Haa, a la parentsolu beteyaata le, haa, baamaa beteyaata le, haa, moo kendoo le, ɲiŋ bota moo kende baalu le bala. Ala ka fuuriŋo bondi kendoolu bala le. Ali dindiŋ mereŋo samba, ali taata ali ye a futundi ɲiŋ ye. A buloo bee fandi diŋo la. A ka a yankaŋ kati ka a lipa kono to jee. Wo dindiŋo ɲiŋ, doolu la futuwolu banta, doolu be suffocate kaŋ at this point in time. Doolu la futuwolu banta, wolu seyita i baa niŋ i faalu yaa. I ye dindiŋolu minnu tu koɲoo kaŋ, i fulaŋolu, doolu bi jee wolu nene maŋ futuu foloo, wolu maŋ ɲaka futuu la faŋo. Wolu doolu faŋolu maŋ wuluu faŋ. Ate niŋ a diŋolu be jee, niŋ i ye a niŋ a diŋolu je faŋo, niŋ i ko ɲiŋ dindiŋ mereŋo le, ɲiŋ diŋolu wuluuta le a la. A keemaa le, a ye a seyindi naŋ ne. I ye naa wo jiibee. Kee wo kee ka be wo dindiŋo cike la, a be a fo la dindiŋ, at this point in time, ite, you have long way to go. Niŋ a be a ɲaama, ite maŋ ɲaŋ na futuu la, ite ɲanta enjoy la le fo another stage. Wo koolaa i si naa futuu. Bari i ye ite futundi waatoo miŋ na, aniŋ kabiriŋ futuwo sitita a banta, ite seyita naŋ. A futuuɲooyaa be koleyaa la baake, because muŋ ne mu, i ye a la systemo organsolu kono, kewo doo le wo raj. Ali ɲiŋ early age stop. Ali a stop. Niŋ i ko i be a sinna baake, somebody ɲiŋ early age kana, i kana i daaloo ɲiŋ dulaa to, a be ke la le because ɲiŋ, kiilaa ko ŋa futuu juuna, fenke ko ŋa futuu juuna, kiilaa ko, n ko, jamaani wo jamaani niŋ a taaɲaa le mu. Ɲiŋ jamaanoo, i dimmusoo ko i be wo kii la ɲiŋ ke, moo wo moo naata a lafita le. I ye a loŋ, i diŋo futundi juuna. Niŋ wo nte a kana taa tiɲaa, i ye a loŋ, a futundi juuna, i daha. I ye a je le a futundi juuna, a futundi juuna. Kasaaroo doo be laariŋ futuwo ɲiŋ kono ka a futundi juuna. I ye a tu nuŋ i koto faŋ, wo le ye fisiyaa, i ye a samba jee. Bii kewolu pour ka i konoo fandi diŋo la, ka i buloo fandi diŋo la, i ye musoo doo je miŋ diyaata i ye. Luŋ foloo miŋ na kewo doo naata a ko a lafita alitolu diŋo le la. Ali diŋo dindimmaa early age ka a futundi juuna. Aniŋ wo kewo la buŋ kono be ɲaadii le? Niŋ i ko i be diyaamu la, faloolu ka i la diyaamoo lamoyi, bari i buka a understand ko i be ɲiŋ dulaa maa kaŋ moolu le minnu ye a loŋ ko daali i ye musoolu soto early age i ye i yankaŋ kati. A maŋ ke i be early age bee le involve la ɲiŋ kono. Minnu ka i la musoolu yankankati, minnu ye i la musoolu disturb, minnu ye i la musoolu buloolu fanti diŋolu la, minnu ye dindiŋ mereŋo futuu naŋ, i ye a baloo bee raji, i ye diŋolu fanti a buloo kono, i ye a fuck off, ka a buutee jee, n be wolu le la. I hakkiloo baa tara yele, i moolu lamoyi niŋ hakkiloo la. Kuwo doo bi jee i buka a fo faŋ doolu woto, kana a fo doolu wonteŋ i ka n bee saŋ kulu kiliŋo le koto. Minnu ka baatareyaa laa i la musoolu kaŋ. Ŋa a miira n be diyaamu kaŋ wolu le tooyaa. Haa? Somebody. Somebody. N ka dindiŋo doo je. N balatiyolu faŋo be loo kaŋ a disappointinta, wo faŋo n neŋo te tiɲaa la wo la taarikoo kaŋ baake nuŋ. A be n batandi la le. Dindiŋ mereŋ. Sunkutindiŋo boy. Niŋ wo tambita ntolu la koridaa bundaa la, wo ka taa n duga la marisee to boy. Sunjoolu faŋolu maŋ finti baake. Ah, shit. No, n hakkiloo faŋo maŋ rest mind soto ka loo wo kuwo kaŋ. Maa loŋ muŋ naata faŋ nte faŋ hakkiloo taata wo dulaa to. Dindiŋ mereŋ boy. Sunjoo faŋo maŋ bo faŋ. Ke kanaŋo a futuuta miŋ ye, wo le jamfata nte ti ponka. Ko wo ka sele wo kaŋ. After n taata faŋ ŋa a moyi ko, i ko a konomaata le, niŋ a be tambi kaŋ boy, a ka kaala fayi a kuŋo to boy, a ka kaala doo jindi a konoo kaŋ ɲaato. I ko dindiŋo be futuuriŋ. Haa. I ye a je le, i ye a je le ɲiŋ Isilaamoo, a be moo feŋkundaa batandi kaŋ baake. Because n buka a samba noo. Isilaamoo regleeta le a paakita. Bari moo fiŋo buka a samba noo. Tubaaboo maŋ laa Islam kuwo la. Wo ka a la life plan ka wuli kuu. I ye ɲiŋ Afrika kono je le. Cosaanoo miŋ faŋo mu cosaanoo ti. Musu kundaa jamaa be a batandi. Niŋ a naata futuwo la karoo la. Isilaamoo miŋ mu Isilaamoo ti. A ye dulaa jamaa tiɲaa. Ɲiŋ Isilaamoo moolu ka wo le taa, Ala ko ŋa wuluu ŋa siyaa. Kiilaa ko ŋa wuluu ŋa mantoolu siyandi. Ite ka mantoolu siyandi, misilimeyaa daajikoo faŋo maŋ bambaŋ i la koridaa kono. Ite ka mantoolu siyandi, i buloo maŋ i koo beŋ. I ye diŋolu juruma. Doolu ka taa sii siloolu kaŋ. I ka kodoo dii doolu la, i ka taa wolu jeene. Moolu ka taa i ka i jeene. Ali ŋa wuluu ŋa siyaa. Na, fo tiɲaaroo dammaa ka wo le naati. A ka tiɲaaroo dammaa le naati. I buloo maŋ i koo beŋ. I la dimbaa doolu bi jee niŋ konkoo lanta tambita suwo kono, i ka taa banta faŋ waafoo la. Woto i ye i buutee fo labaŋ i ka a miira i maŋ ɲiŋ diŋo wuluu. Haa, i ko ŋa wuluu ŋa siyaa, ŋa wuluu ŋa siyaa. I be diŋolu buruntu kaŋ koridaa miŋ kono, misilimeyaa be bambandiŋ woto le baŋ? I ka musoolu minnu futuu, i ka i sama naŋ, ko ŋa wuluu ŋa siyaa. Wo musoolu ka minnu, i maŋ ke daajika kiliŋ ti, musoo doo bi jee wo daa te sali kuwo to. Hani yiri diŋo miŋ ye a loŋ i lafita a kati la ka a domo. Yiri suŋ jumaa bota wo le bala? Woto feŋo miŋ ye a loŋ i lafita a kuyifuu la, niikaa miŋ i lafita a kuyifuu la. Niŋ yiroo le miŋ i lafita a tutu la. Fo i buka a moyi na kaccaalu kono ko sibijaŋ dubeŋo. I ye a loŋ ko sibijaŋ dubeŋo wo too maŋ diyaa. A ka tara looriŋ a ye a la, a ye taa wandi moolu nafaa. I ka musoo miŋ samba naŋ i la buŋ kono, wo mu muŋ ne ti? A be diŋolu siifaa bee wuluu le de. Niŋ n maŋ ke kuu ɲiŋ Isilaamoo niŋ ɲiŋ tradition to, n se wuluu diŋolu kasaara, ɲiŋ futuu juunoo, futuu juunoo. I ka a je ɲiŋ futuu juunoo, n ko i ko moo jamaa be ɲiŋ social media. Wolu la futuwo banta juuna. Moo jamaa le be jee be ɲiŋ social media. I la saatewo to, i ye dindiŋ mereŋo futundi kewo doo ye. Wo dindiŋ mereŋo falenta seyitaanaa. I si naa dindiŋ mereŋo doo je futundi kewo doo le ye. Ali ali la dindiŋ mereŋolu, ali ye minnu futundi kewo la, ali i baluu ɲaa le ɲininkaa wo dulaa to. Ali kana ɲiŋ use ka a fo ko haa, musoo le mu i taata futuu dulaa i muɲa. Haa, musoo le mu i ye a loŋ i muɲa jee, niŋ diŋo ye koo laa a be kumboo la, i ka a fo haa, i muɲa futuwo le mu. A ɲininkaa muŋ ne be jee? A ɲininkaa muŋ ne be jee? Ɲiŋ sunkutu kanaŋ baa mendiŋolu, wolu baa niŋ faalu ka i lijante le, i be ɲaadii le la futuwo kono? Sakantuma dindiŋo ye miŋ early age futundi. Wo be muŋ ne kono jee? Do, anduŋ kana je teŋ de. I jamaa baalu futuuta early age. I keemaalu ka i buutee le. I ka a meŋ niŋ kewo, a dookoomaa sunkutindiŋ mereŋo le kuluubaliyaa ke saakoyoo kono a ka a buutee. Taa ɲiŋ early age futuulaalu bee jiibee. Keemaalu ka i buutee le. I ka kee karaŋo tara 27 years, 30, 33 years, 35 years. I ye dindiŋ mereŋo futundi a ye miŋ ye a loŋ ko a be 17 or 18 or 16. 18 faŋo bula. Wo qualified le domandiŋ. 15, 16. A ka soto wo time ka a je sunkutindi mereŋ. I ka taa futundi alifaa ye miŋ be 40 to 50. Wo be muŋ ne ke? Listen. Sunkutindiŋo futundi a la age, a be a enjoy la daameŋ to, aniŋ miŋ be fintiŋ noo la, i taa taamaŋ taamaŋo la. Ali dindiŋo futundi fee ye miŋ ye a loŋ ko a be a la mind set up la. A la mind free up. A lafita ka finti a niŋ a keemaa. A ye a la age mate la image soto, aniŋ miŋ be finti la, aniŋ miŋ be sii noo la, aniŋ miŋ be kacaa noo la, wo le ka beteyaa, wo le ka diyaa noo. Haa, a dii alifaa la, alifaa miŋ ye a loŋ ko a be fo i faamaa fulaŋo ka wo futundi i ye. Ah, somebody. No. Nte moofiŋyaa, nte buka proud noo moofiŋo la, but every fucking sector, moofiŋ kundaa ŋa a bee tiɲaa. Billahi wallahi tallahi. Every fucking sector. I ye a miira moofiŋo daajikoo to, a lanna tambita wo to, a bee tiɲaata. Sunkutindiŋo miŋ ye a loŋ ko a be 20 years. Sunkutindiŋo miŋ be 17 years, 18 years. I ka taa futundi i faamaa fulaŋo ye. I ka taa wo dii ɲiŋ kekenaŋ baa kataŋo la. Anduŋ, bii jamaani kekeŋo from 40 years, from 40, ali lamoyi de. Bii kewolu from 40 down to 30. I ye sunkutindiŋo futundi miŋ be komi ko 17 or 18. A be yankaŋ kati ke la wo la. Because no, a be wo ke la sex machine ne ti. Niŋ a taata a ye a la bataa bondi wo la. Because ate wo fintiŋ la saatee kono, aniŋ wo ye taamaŋ taamaŋ, wo be a malu la le. Because a be a je la komi ko niŋ ŋa ɲiŋ buloo muta naa finti, niŋ moolu ye a je i be a fo la, bari bro de, ite fanaŋ hakkiloo dooyaata. I maŋ taa moo futuu miŋ mu i la age mate ti, ka taa ɲiŋ dindiŋ mereŋo le futuu. Because a ka bori wo le la. Ntolu siifaalu ka bori wo siifaa la le. Ntolu fanaŋ mu dindiŋolu le ti. Bari futa 40 ɲolu kono to jana. I ye dindiŋ mereŋo futundi wo ye. A be foloo foloo, a be mala la aniŋ wo ye finti, wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo, a be wo soto la a la buŋ kono le as a sex machine. Anduŋ a be a buutee la kono to. Niŋ wo ye a baamaa niŋ a faamaa komandi. Ah, hello. Niŋ keemaa dunta, n buutee, a bi naa n faa la. Wo fanaŋ be a fo la, futuwo mu ɲoo ti, ite muɲa. Niŋ keemaa be kacaa la le. I diŋo fucking bondi ɲiŋ dulaa to waayi. 16, 17, 18. I ka taa futundi i baamaa dokoomaa ɲolu kono to jana minnu be 40. I faa fulaŋolu minnu be 40 jana. Billahi wallahi tallahi. Niŋ a maŋ ke, niŋ n maŋ miira heesaloo la ko a haramuta le, tenuŋ ŋa n faŋ heesal nuŋ, wuleeta taw. Ŋa fucking bondi ali kono man. Ka site faŋ moofiŋyaa faŋ kono fayi, c'est disgrace. Tubaaboo maŋ laa Ala la. Tooɲaa le mu. Bari wo ye a la life programme le boyi. Tubaaboo sa, hani dokoo te a diŋo maa la. A diŋo ke hadamadiŋo ti, a ye ke moo ti. Bari ntolu, niŋ ntolu baamaa ɲolu maŋ n koliŋ ko Bala Jey niŋ Tafa Tiin, ka n fayi kaleeroolu kono. Kalamaalu cika ka n dankuŋ. N faamaa ye jaŋ muta, n baamaa ye jaŋ muta, i ye leemaari. I niŋ i faamaa ye faŋo, i faamaa ye naa, a ye i soroŋ buŋ kono, a ye bundaa soroŋ, a ye glove-olu duŋ, boy, ka i box. He, bari billahi wala. No, it's a disappointment. Niŋ n maŋ miira heesaloo la ko Kuraanoo ye n saabaŋ jee le juuna, tenuŋ n taata n faŋ ɲikiŋ sooda ɲiŋ kono. 1 week, n be wo le taa la ka tiɲaŋ jee. Kontoŋo ye n tara jee, siimaŋo ye n tara jee, daasaamoo ye n tara jee, jiyolu dii n na ŋa miŋ, ŋa tiɲaŋ jee. Niŋ i ko muŋ noŋ, n be a fo, bokkuma yéen, bokkuma yéen. Yéen kay, wallahi, ali ye n disappoint, atolu. Daafeŋolu buka hani moofiŋo la. Daafeŋ jumaa? Daafeŋ jumaa? Hani i naata jee ka suwolu tara kankaŋ kono. Niisoolu be kankaŋ kono, baalu niŋ saajiyolu niŋ siisewolu be kankaŋ kono. I ye juloo le ke wolu bala hani. Ntolu la daafeŋolu bee be juloo to. Ka waafi loŋ, ka kanatee loŋ. A banta. Katapooloolu le daa, wuloolu maluyandi. Deemoo wuloo kono. Daafeŋolu bee borita. Doolu le naata Tanzania, wo faŋo i naata container taa, doolu sipi, i ye samba naŋ Tubaabuduu, doolu faŋolu ye a rock le ka, fo i ye a miira ɲiŋ baakuwo kuwo, ɲiŋ refugee kuwo start saayiŋ ne. Daafeŋolu le foloo migrate. Ɲee domo le migrate. Konkoo naata aniŋ halakoo, a ye yankaŋ kati, ntolu fanaŋ migrate. Because moofiŋo lemu, ate moolu buka naa a yaa de, ate le ka taa moolu yaa. A la daafeŋolu borita, i taata wandi yaa. Ate faŋo bota a yaa, a ye i bori a taata wandi yaa. Muŋ ne mu problème ti? Muŋ ne mu ntolu taa ti? Ŋa muŋ ne soto? N ɲanta proud la muŋ ne la? N daajikoolu sunkanta. Limitation te n na kuu la. Kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko diinoo le ye a fo limit, i ye diinoo use ka taa i la munafaŋo jiibee jee to, i la intérêt. Cosaanoo, i ye taa intérêt. Fo i ka i la wuludiŋolu bee kasaara cosaanoo in the name of cosaanoo. Tradition, i ye i la family bee kasaara in the name of tradition. Niŋ i ko i be diyaamu la, i diŋo futundi juuna, i be a je la a ka naa tiɲaa. I ye a je le ɲiŋ wo nteŋ solution ti. It's not a concrete and well cemented. It's not well cemented. It's not a concrete reason puru ka a je ko ka i diŋo futundi ɲiŋ na ka naa tiɲaa. Ali ka ɲiŋ ne ke, ali ka ali diŋolu futundi moolu ke la organsolu bee tiɲaa i kono kono. Dindiŋ mereŋo ye naa sii. Niŋ i ye wo dindiŋo je siiriŋ a be a la business ndiŋo la puru ka a diŋo baluu. Somebody chop. I ye doolu raji boya, niŋ i ye wolu je, niŋ i diŋolu ka, i ye wo je a be business ndiŋo la, ka a diŋo le balundi. Ah, shit. I against early marriage. I against it. Child marriage, I against it. I against it. Dindiŋ mereŋo. Doolu la futuwo be on. Wolu be suffocate kaŋ jaŋ. Anduŋ moo kana naa ɲiŋ kuwo fucking comment naa jaŋ. I ye a loŋ child marriage is nafaa be a la le, fo ite you are sick. Doolu be jee wolu la futuwo be on. Bari minnu la futuwolu be on, i lafita ka wo le taa, ka a je komiŋ ko, this has nothing, ɲiŋ maŋ problemoo soto, problemoo be a la le. Problemoo be a la le. Niŋ i maŋ i buutee konoto, i buka i balundi noo konoto, a ye beteyaa. Haa, niŋ i maŋ i buutee konoto, i buka i balundi noo konoto, a ye beteyaa. Anduŋ ɲiŋ child marriage, i ka muŋ ne ke, i ka i ke sex machine ne ti konoto. I ye i ke mbindaanoolu ti konoto. Because dindiŋo la maa, ate maamaŋ noo la. Wo dindiŋo ka a keemaa je le n kotomaa. Niŋ i ko be diyaamu la, haa, niŋ i ye dindiŋo futuu juuna, a ka a keemaa respect le. Wo respect ko moolu ka taa i la musoolu ke sex machine ti konoto jee to. Muŋ ne mu moo fiŋo la problemoo ti? Muŋ ne mu ntolu la problemoo ti? Tubaaboo ka a diŋo, i ye a je le, i ye a je le ɲiŋ ali ŋa wuluu ŋa siyaa. Haa, cosaanoo le ɲiŋ ti, haa, i ye a loŋ Ala ko ŋa wuluu ŋa siyaa. Cosaanoo be tiɲaaroo la, traditionoo be tiɲaaroo la, diinoo fanaŋ ŋa wo dundi naŋ kono, moolu ka diinoo use niŋ ɲaa doo ɲaama, a be tiɲaaroo commit kaŋ. Foloo foloo, i ko ŋa wuluu ŋa siyaa. Ali a korosi, ŋa wuluu ŋa siyaa. Ali a korosi baake. Wo ŋa wuluu ŋa siyaa, ŋa wuluu ŋa siyaa, a ka ke koridaa jamaa kono, diinoo te wo to. Anduŋ ŋa wuluu ŋa siyaa, i ka Isilaamoo taa ka bitaa kooma, ka lafi ka fund soto. Ŋa wuluu ŋa siyaa. Ɲiŋ wuluu ŋa siyaa. M be diŋolu soto minnu be n jani la. Ŋa diŋolu soto minnu be n faa la maloo la jaŋ, m maŋ futa kaburoo kono foloo. Dimbaa manankuŋo be koleyaa le i bulu. Ŋa wuluu ŋa siyaa, wo le ye a samba naŋ. I ko Isilaamoo ko ŋa wuluu ŋa siyaa. Ite ye a loŋ ko konkoo le be i la koridaa kono. Ŋa wuluu ŋa siyaa. Wo ŋa wuluu ŋa siyaa ye i faŋ dendi wo le la. Ŋa wuluu ŋa siyaa. Ŋa wuluu ŋa siyaa bi taa muŋ ne ke la? I bi taa diŋo doo je la, a niŋ ite maŋ ke kiliŋ ti. Ite baluwo sotoo be koleyaariŋ ite bulu. Kabiriŋ faŋ i maŋ futuu foloo faŋo. Niŋ i maŋ sii faŋ, sunkutoo faŋo ka a balundi faŋ problemoo le ti. Bari i ye a je le, n na ɲiŋ society kono, ŋa wuluu ŋa siyaa, a ye tiɲaaroo naati dulaa jamaa to. A ye faadiŋ keloolu naati. I buloo maŋ i koo beŋ, i ye i faŋ faa dunoo la jee. I taata diŋolu siifaa bee samba naŋ, doolu ka i faa maloo le la banta. Ŋa wuluu ŋa siyaa. Cosaanoo fanaŋ the same thing. Wo cosaanoo i dimmusu mereŋo. I ka wo cika i ko early age. I lanfuta mararoo la karoo la fo i ka a fo ko haa, niŋ i maŋ ɲiŋ futundi i si taa tiɲaa i bulu. Bari niŋ a be tiɲaa la, a si tiɲaa futuwo kono. Hey! Kana futuwo landi ko i be wo le ɲiiɲandi la puru i diŋo la barakoo ye. Kana futuwo use ka a fo ko niŋ i diŋo be tiɲaa la, a ye tiɲaa futuwo kono, bari a kana tiɲaa siloo kaŋ. I ye a je le i diŋo niŋ a tiɲaata futuwo kono a rajita. A maŋ miŋ duŋ a bulu a bi naa wo le sii la a ma. Wo be ɲaadii le, a be sanji jamaa sii la, kee wo kee naata wolu be feeyaa la a la le. Kee wo kee naata wolu be a raji la, i diŋo bula a ye kamal, i ye a samba futuwo la. A topoto a ye kamal, i ye a samba futuwo la. Tubaaboolu jiibee. Tubaaboolu ka wuluu moo le, jumaa be tubaaboo daŋ na wuluwo la? I niŋ a bee kaaɲanta wuluwo la le. Ite si tubaaboo daŋ wuluwo la? Tubaaboo buka a faŋ batandi. A be miŋ noo la a ka wo le taa. Moo fiŋo te miŋ noo la a ka a faŋ duŋ wo le to. Feŋ ŋa pati i be miŋ ɲimi noo la. Tubaaboo diŋ fula dama kep. Kiliŋ fula. Baamaa diŋo le, a niŋ a kotoo, baamaa dinkee foloo, dimmusoo. Woto kotoomaa niŋ dokoomaa, a banta, faamaa fele. Kep, diŋ fula, baamaa, faamaa, kep. Bari tantolu yaa julu jambaa lemu. M baadiŋolu be Kuyina la. Niŋ i bota jee i taa Badibu. Wo faŋ m binkimaa doo faŋ bi jee. Niŋ i naata Jaara fanaŋ, wo fanaŋ, billahi, nte faŋ wuluuta Jaara le. Haa, haa. Yoo, ɲiŋ doo mu m bariŋ konotolu ti, wo be Banjul maafaŋo. Birikama, wallahi, wolu, n jaati, m fenkolu le be wo to. M sii, m fenkolu. M bariŋ, m faamaa dokoomaa diŋolu. Julu jambaa. Of course, m be bataa la le. M be bataa la le. M be bataa la le. Mais niŋ i ko be diyaamu la, haa, i ye a loŋ tubaaboo ka a la life calculer le. Tubaaboolu ye i baŋ ne fo labaŋ faŋo, i diŋolu be kamaŋ na le foloo. Wo koolaa i ye a jiibee i bi taa daameŋ to. Bari ntolu yaa, n ka n na alifaalu kaŋolu le taa, ŋa i landi n dimmusoolu kaŋ, ka a fo ko i faamaa ye miŋ fo kana mufundi. N sonta. Bari ali taata ali maarii de, n sonta. Bari wo ali maarii konoto be jee ɲaadii le? I keemaa ye a fo le a be musu kutoo kuruntu kaŋ ka a laa i toŋo kaŋ ka i kankati. Ɲiŋ early marriage, i keemaa a be suffocate kaŋ jee le kendeke. So jaŋ a maŋ jari moo ye naa ka a fo i be ɲiŋ kuwolu ɲiiɲandi la. Miŋ faŋo early marriage ta, musoo faŋ ka futuu last 2 years ago, kee kanaŋ, musu kanaŋ baa meŋ diŋo. Wo keemaa ka a suffocate. Anduŋ wo mu futuu kutoo le ti. Compare that futuwo miŋ ye a loŋ ko just 2 years ago, 3 years ago, wo niŋ 5 years ago, aniŋ musoo miŋ ye a loŋ ko early marriage lemu, a dunta ɲiŋ futuwo kono. I ye naa jiibee sufferation miŋ be ɲiŋ dulaa fuloolu to. Keemaa hene a be musu kutoo samba kaŋ naŋ ka a laa i kaŋ. A be lipa kaŋ jee, a ye lipoo miŋ ke i la early marriage. Kabiriŋ i futuuta aniŋ saayiŋ teema. Yankankatoo, ŋa a konte, i ye jelu le taa wo to? Konkoo ye tara jee le. Sitifani mankoo ye tara jee le. Liparoo ye tara jee le. Ka i jeene laaraŋo kaŋ, ka i tu buŋ kono, a ye finti, a ye taa jeenoo la saatee kono, wolu bee ye tara jee le. I maŋ haŋ i la futuwo baŋ na. I ye yankankatoo taa le fo i dalita i keemaa la. Hani kabi i keemaa be banta, a be yaayoo la ka taa jeenoo la, a be musoo doolu nooma. Niŋ i ye i la futuwo baŋ jaŋ, i taata suwo kono, jumaa le be lafi la i la? Because i la life maŋ ɲaŋ na start la daamiŋ, i ye a start wo le to. A ye dulaa jamaa tiɲaa. Niŋ ite ye futuwo koloŋ jee, jumaa le be lafi la ite la? Fo niŋ i taata business walla fisiketi waafoolu niŋ ebe waafoolu dulaa to pour i be i la dindiŋo balundi la ɲaameŋ. Wo to noo bi jee. Yes. Wo to noo bi jee. Niŋ i ko i be diyaamu la, a maŋ ke early marriage bee ti. Kewo miŋ ye a loŋ ko soŋo te a la, anduŋ a la musoo futuu early marriage le la, i daa fucking soroŋ, niŋ Ala ye a loŋ ko i ŋaniyoo be seneyaariŋ jee le, i daa jikoo be seyaariŋ wo futuwo kono le, i daa fucking soroŋ i bo jaŋ. Niŋ i ye a loŋ ko i ye early marriage le ke, i la musoo ye a muta kuu le. Bari i la musoo ti jaŋ, i be wo fo la i la musoo le kooma. Ka naa ka comment jaŋ ka sii dulaalu to ka diyaamu jee, i be wo fo la i la musoo le kooma. Bari wo musoo ɲiŋ niŋ a be jaŋ, i te haŋ la comment la. Wo musoo niŋ a be n jiibee kaŋ, i te haŋ la ka comment. Wo musoo niŋ a be i bala, ate be a understand na Samba Dee ka miŋ fo. Ɲiŋ early marriage, kewolu faŋolu ye futundi miŋ ye, i maŋ wo dindiŋo respect. Wo dindiŋo, dindiŋ mereŋ maa le ŋa a dii ite la. Wo maŋ kee koteŋ doo la baluu loŋ niŋ a maŋ ke ite ti. Bari i ka i buwa ate le kaŋ, i ka i sumuna ate le kaŋ, i ka ate le yankankati, i be a bula kuwo to, i be musoo doolu nooma, ka a suffocate jee to, a ye a loŋ ko i be musoo doolu le nooma, a buka diyaamu noo. Because i ye buutee miŋ ke a la buŋ kono, a siyaata baake. So, a kee siifaalu kana a je ne, niŋ i giltita, i kana le nonsense o comment. Bari i la musoo maŋ tara social media. Because niŋ i la musoo karanta a be social media, wo be a loŋ na le ko kat Samba Dee ka miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Ali maŋ suturoo mee la, bari ite le be a against la. A ka kuma ntolu le tooyaa la. A ka kuma ntolu le tooyaa la. A kee baataroolu be siyaariŋ ne, miŋ ye a loŋ ko i daa jikoo i te soŋ na i ye wo fo. I be a fo la daa wo daa, niŋ i ye a moyi jumaa le ka a fo, i ye a kisikisi, i ye i suutee moolu kono. I la kuwo ka kuyi i ye le. I la kuwo si kuyi i ye kabiriŋ ite ye a loŋ waati miŋ na, fo luŋo miŋ na ali la kuwolu bee be janjaŋ na ka taa danku alikiyaama. Because a ka miŋ ke niŋ i ye wo fo, hani i maŋ a too fo, a ka a loŋ ko kat, ɲiŋ ka miŋ fo teŋ, n te soŋ na n na musoo ye a moyi. Niŋ n na musoo ye a moyi, a ka munta a ka n na musoo la right fight. Of course, i baa le seleta wo futuu buŋo ɲiŋ kono jee to. I ye wandi diŋo yankankati. Niŋ wolu ye a loŋ ko ite mu wo kee baa selliŋolu ti miŋ be kotendi, i si i diŋolu dii ite la. Haa? Ite hani futuu kutoo miŋ maŋ ke early age ti faŋ, musu kanaŋ baa mendiŋo, kee kanaŋ baa mendiŋo. Musu kanaŋ baalu le be yankankati kaŋ jaŋ, i la futuwolu kono jaŋ. I maŋ kuu ke kewo la, because of kewo la cagayaa niŋ a la baatarayaa. I ye taa dindiŋ mereŋo dii ite la. Dindiŋ mereŋo. 15, 16, 17. Miŋ ye a loŋ ko baloo kono a la organsolu be mereŋyaariŋ ne. Ite le ka sele wo sisoo kaŋ ka a tayi. Be pare i buka wo fintindi ka a ŋaaɲandi. N ko i ko ɲiŋ early age kewolu buka i la musoolu buloo muta i finti. Because niŋ kewo ye musoo ɲiŋ buloo muta a fintita, moolu be a la hakkili dooyaa je la le. I ka a paaki suwo le kono. I ye taa jeenoo la saatee kono. I ye taa baatarayaa la saatee kono. Niŋ i seyita naa, i ye wo musoo tara laariŋ suutoo to ka i ye a kuniŋ. I ye sele a kaŋ koteke. Wandi diŋo soofta a bulu wo buŋ kono fo labaŋ a ye wo ke sex machine ne ti. Sex machine. Niŋ a suulata a la, a ka sele a kaŋ. Niŋ wo kuwo ke miŋ ye a loŋ ko daal dindiŋo le mu a ti, i ye a buutee wo buŋ kono jee to. Niŋ i ye a buutee, doolu faŋolu bi jee, wolu siis konoto jee le. I ka i buutee le, i ye yankankati konoto, wo buka a la parentsolu kumandi ka a tandi a la ko m be tenteŋ ne. I si dindiŋo je wolu baloo bee tiɲaata liparoo la karoo la. Muŋ ne ye ɲiŋ ke teŋ? N keemaa le ka m buutee tenteŋ. Wo to a keemaa ye a entertain, a ka a maanene, ka a fo a ye ko no, ɲiŋ bee mu kiliŋ ne ti, n jusoo le ka kandi waatoo doolu. Bari ite ye a loŋ ko, bari dindiŋ mereŋo le ye a nene. Pour ɲiŋ kamma niŋ a fintita banta, niŋ a baloo be tiɲaariŋ, moolu kana a ɲininkaa noo, i ka feŋolu saŋ ka a baloo sutura. Ɲiŋ early marriage musoolu, i jamaa baa be suffocate kaŋ i la futuwolu kono. M buka a fo le doroŋ. M buka naki jee. M buka i la topicolu naati pour ka kacaa kuwo la. Bari kee jamaa baa be jee. ye dindiŋo le futuu naŋ, ŋa a buloo fandi diŋo la. Il y a cinq, saayiŋ i taata musu doo futuu naŋ, ka musoo doo futuu, ka ɲiŋ dindiŋo bula musoo doo la kuwo kamma. N tooɲaa fo n faniyaa. N tooɲaa le fo n faniyaa. Aniŋ married musoo dindiŋo de. I ye a futundi kee kanaŋ baa mendiŋo ye. A fele n to a be ɲiŋ dindiŋo bula kuwo to pour ka musoo doo naati. Because muŋ na, a ko saayiŋ, okay, no problem. Saayiŋ ŋa diŋolu soto le, dindiŋo ɲiŋ te keeyaa, you know. Woto a ye fasi wo la, a lafita ka wo bula because a ye a je le komi like, n maŋ lafi saayiŋ kee konomaa koteŋ. N ko i ko, hani a maŋ ke early marriage, n koolu faŋolu ti faŋo. Musoolu be jaŋ ne musu kundaa miŋ na ko i keemaalu ka a fo i ko nte maŋ te i konomaa la, nte saayiŋ a kaaɲanta le. Nte maŋ te i konomaa la koteŋ, nte daa te kono kuwo to. I ka musoo je le faŋo, a niŋ a keemaa be futuwo la. A keemaa ka a fo a ye ko ɲiŋ diŋo miŋ wuluu n taa nteŋ. N diŋo nteŋ. Ite le ye a loŋ i ye a bondi daameŋ to. Billaahi wallaahi tallaahi. Futuwo kono. Niŋ ŋa wo fo jaŋ faŋ musoo doolu si lafi kumboo la. I keemaa, i la kuwo kuyaata i la, a ye i dump le, a ye i siŋ, disrespect. Fo labaŋ faŋ diŋo doolu be ali diŋolu kono faŋ, i ka a sunkaŋo taa jee, ka a deny le. Wo duŋ maŋ ke early marriage. Sakantuma dindiŋ mereŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a hakkiloo mereŋ maa le dii ɲiŋ kee kanaŋ baa mendiŋo la. Wo tulunta wo dindiŋo la, a buloo bee fandi diŋo la. Saayiŋ a ka musoo doo le je banta, a lafita ka dindiŋo ɲiŋ sink because of no, wo dindiŋo. Somebody. Niŋ tubaaboolu ye a loŋ ntolu daajikoo mu miŋ ti, billaahi wallaahi tallaahi, i be a fo la, wallaahi, ali ŋa keloo kafu moo fiŋolu kaŋ. Moo fiŋo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta lafi la a la. Araaboo maŋ lafi moo fiŋolu, wo beteyaata baake. Nte wo dulaa nte I give credit. Araaboo la lafibaliyaa ntolu la, billaahi wo beteyaata baake. I love that one. I niŋ ntolu maŋ muluŋ. I ye bo n bala because ntolu, daajika saltee siifaa be n na moolu kono, ntolu kono. Ate, tubaaboolu maŋ lafi ntolu la, nte wo diyaata n ɲe baake. Wallaahi ɲiŋ mu kuloolu ti, ali n kana soŋ, i ye a loŋ ntolu mu jumaa ɲoolu le ti. Chinese olu maŋ lafi ntolu la, wo beteyaata baake. Billaahi wallaahi tallaahi. Nte I give credit about that. Billaahi, niŋ Kuraanoo maŋ saabe ŋa heesali kuwo to. Billaahi, moo jamaa faŋo bi jee, niŋ nte faŋo bi taa la ŋa heesaloo la sooda saŋ ŋa tiiɲaŋ kono. Ka n heesali ŋa wulee taw. Ŋa bo ali kono because atolu. No, no, no. Feŋ ti jee moo fiŋ kundaa i ka proud miŋ na. Anything you know. Moo fiŋo greedy-ta le. Araaboolu maŋ haaɲi n na. Tubaaboolu maŋ haaɲi n na. Chinese olu maŋ haaɲi n na. Teema kundankoolu faŋolu ka lafi le niŋ tubaaboolu ye futuu, i buka lafi ka taa back to moo fiŋolu. Kiliŋ kiliŋolu le maŋ a loŋ ntolu mu miŋ ti ka struggle ke naŋ kono. Hani daafeŋolu, i ye tubaaboolu le appreciate koyolu ka tambi ntolu ti. Muŋ ne ntolu muta? Muŋ ne ntolu muta? Niŋ ntolu maŋ, ntolu, daafeŋ wo daafeŋ i ye a loŋ Afrika, n ka a domo le. Wuloo, n ka a domo le. Saa, n ka a domo le. Bamboo, n ka a domo le. Ŋunuŋunoo faŋo nene soto de ko suluwo, a ka domo le. A nuwo dammaa le buka domo. Jatoo, wo faŋo a paak. Itelu la londoo maŋ futa de, hani jatoo i ka a domo le. Moolu ka faloolu busu Afrika, i ka a domo. Afrikanoo daafeŋolu domo fo daafeŋolu migrate. Ɲiŋ refugee yaa maŋ start saayiŋ de. Ɲiŋ refugee yaa daafeŋolu le foloo wututa. Ko n batu ŋa atolu bula jaŋ. Because atolu ka a miira atolu le taa mu duniyaa ti. A be koyi la alikiyaama le, n bula jee bee travel. Niŋ i naata i ka daafeŋ doolu tara jaŋ, wolu bota Afrika le di. Wolu naata le i wuluuta jaŋ, i mamoolu niŋ i mumoolu le wuluu jaŋ. Ɲiŋ minaŋolu ka minnu bee je jaŋ, i bee bota naŋ Afrika le, i mumoolu le wuluu jaŋ. I sa i migrate ta yelemata. I baptize ta yelemata. I naturalize ta. Ɲiŋ bee bota ntolu le yaa, ɲiŋ jatoolu bee bota naŋ jee le to. Yoo, saayiŋ muŋ ne mu problemoo ti? Duniyaa taata yelemata ŋa na daafeŋ, hani durumoo ka soto Afrika problemoo le saayiŋ. Nte faŋo dammaa dammaa, ŋa miŋ faa siyaata. Ŋa miŋ pepper soup a siyaata. Moo, hakketu ntolu. N naata Tubaabuduu. Niŋ tubaaboolu ye a loŋ ntolu mu miŋ ti, i te soŋ na niŋ i ye diŋolu soto. Hani tubaaboolu faŋo ka i use le faŋo pour ka kayitoo soto jee. N buka soŋ ka sii. Kiliŋ kiliŋolu le faŋolu ka sii jee to Ala kaŋ kiilaa kaŋ because wolu pareeta duniyaa niŋ alikiyaama le ka futuwo. Tubaabu futuwo, problème te a la. Hani de, moo fiŋo le greedy-ta. Ka lafi ka feŋo use pour a la intérêt, a buka taa Ala kaŋ. Ŋa wo paak. Bari billaahi wallaahi tallaahi na ɲiŋ futuu juuna, futuu juuna. A ye dindiŋ jamaa raj ɲiŋ society kono. Dindiŋo doolu be jee. Way, wolu dalita bataa la fo labaŋ faŋ, wolu kee diŋolu le faŋolu te keyaa. Wolu dalita niŋ wolu keemaa ye musoo doo naati problème ti jee, musoo doo maŋ naa problème ti jee. I ye doolu raj le. I ye doolu suffocate. I ye doolu halaki konoto. Saayiŋ tenteŋ doolu be jee. Niŋ i ye dindiŋo ɲininkaa, i be futuuriŋ kewo miŋ ye, kabiriŋ sanji jumaa le futuuta le? A be a fo la le kabiriŋ 16, 17, aniŋ 18. Kabiriŋ futuuta ɲiŋ kewo la, a be how many years? A be 35 years, 34 years, 37 years, 40 years. So i be jaŋ, ite ka muŋ ne soto jaŋ? Jaŋ kay, n niŋ diŋolu le be jaŋ. N be business ndiŋolu la jaŋ. Aniŋ i ye taa wo futuwo kono jiibee. Niŋ musoo taata a wuluuta, a ka yelema le automatically. Niŋ a ye a diŋolu jiibee, a buka sii. A si duŋ ka finti, ka duŋ ka finti, ka duŋ ka finti puru wo dindiŋolu la kuwo. A keemaa ye a sink, ka a buutee, ka a halaki, ka yankankatoo laa a kaŋ, ka taa musoo doolu nooma. Musoo ɲiŋ maŋ wo time soto. A si kamfaa noo, bari wo kamfaa ɲiŋ niŋ a ko a be a selindi la siisoo kaŋ, a diŋolu be kuuraŋ na le. Saa ka wo le paagee to, a bataata wo kamfaa la sector la le. Fo saayiŋ a ye two step taa ka arrière, ka branchoo doo taa ka taa diŋolu nooma. Ɲiŋ early age, i kee kanaŋ baa mendiŋo. My brother, ite mu kaafiroo le ti. Ite mu toolee baa le ti. Ite jarabita le hadu meta. Ite mu moo fuuriŋ baa le ti. Ite mu moo giridiriŋ baa ketaŋo le ti, man. Ali taa ali ye i jiibee, society ka musoo doolu futuu taa, wolu ye i la futuwo koloŋ, i seeta naŋ. I ye taa wo musoo jiibee, niŋ i boyita a kaŋ ɲaa, luŋ foloo i boyita a kaŋ community kono, i be a fo la ko, ɲiŋ mu sunkutindiŋo le ti, i ye a moyi ite ye ɲiŋ futuu, ɲiŋ sunkutindiŋo beteyaariŋ de. Kana maa, a bula laariŋ jee. Balafaa le ɲanta wo futuu la. Wo maŋ ke choice ti. Musoo doo bi jee ka a je ɲiŋ community kono jee, niŋ a ye a faŋ introduce i ye, ate mu jumaa le ti. I be a fo ndeysaan, suturoo fele. I ka doo je a be kontindiŋ, a be tambi la. A be a la dansa doolu la, ka taa businessoo la, a bi naa. Niŋ i ye a je ko, bari ɲiŋ daŋo niŋ a fulaŋolu maŋ muluŋ, ɲiŋ niŋ a teeroolu maŋ muluŋ. Waati wo waati nte ka ɲiŋ je ɲiŋ ka taa businessoo la, a ka naa. My brother, niŋ i ye wo kisikisi, a be a fo la ko ɲiŋ mu n na dimbaayaa le ti. I be a fo la ko no, ɲiŋ te n dindiŋo ti miŋ ye a loŋ ko daali n be a jayi kaŋ jaŋ luŋ foloo. Fo ite maŋ a loŋ ko wo la wo businessoo, a niŋ a la fayida sotoo, wuluwo le ye wo sii i ma. Wuluwo le ye wo sii wo ma. Wo be wo ke kaŋ kuu le. Niŋ wo maŋ diŋ soto, ite wo tara la businessoo la. Niŋ i ye a je a ka a fulaŋolu tu jee, a bi taa boroo la, suuta tiliŋ wulaata a bi naa. Dindiŋolu minnu be a bulu. Hani sunkutoo doolu bi jee, wolu maŋ futuu foloo. Wolu ye konoo taa. I taata i wuluuta. Wo sunkutoo felenta, a nene maŋ futuu de, bari a ye konoo soto, a ye diŋo soto. Wo be duŋ kaŋ ka finti puru ka ɲiŋ dindiŋo balundi. Haa? Musoo la mind softa le. Niŋ a ye i kanu, a ka jarabi le noo. Jamaa baalu faŋolu bi jee, i konomaata ɲiŋ sunkutiyaa kambaaniyaa kono, kanoo loŋ i ka jarabi le noo. Niŋ i ye moo kanu, Gambian musoo ka moo kanu, aniŋ wo wuluuta le puru ka i kanu. Gambian musoo buka a faŋ forcer. No, Gambian musoo niŋ a lafita, a lafita le. Niŋ a maŋ lafi, a maŋ lafi. Ate niŋ wondoŋolu fatata le. Komi Nigerianolu minnu ka pretend. Haa, aniŋ n na neighboring countriesolu minnu be janamaa faŋolu minnu ka pretend. Gambian musoo buka pretend noo. Hani muŋ kodi le be bulu, a buka pretend noo. No, a buka pretend. Gambian musoo niŋ a be pretend, a be pretend na le ko i be tubaabuduu le, a lafita le puru ka naa. Wo paatoo to a be pretend na le puru ite miŋ be tubaabuduu, a ye pretend puru i ye access, i ye a futuu rek i ye a samba naŋ tubaabuduu. Wo fannaa la, Gambian musoo si pretend noo le ko a lafita i la le, i ye a samba tubaabuduu. Bari niŋ i niŋ a bee be Gambia, niŋ a maŋ pretend, a buka a feel. Hani a ko a be pretend, a daa diyaamu ɲaa, i ka a je a diyaamoolu kono, diyaamoo be koleyaariŋ ko ɲiŋ maŋ nte kanu. Bituŋ itelu be ke la wo kee faloo ti de, i be struggle kaŋ, moo maŋ lafi i la, i be struggle kaŋ. Bari Gambian musoo niŋ a maŋ lafi i la, hani a diyaamu ɲaato i ka a loŋ ne, a la activism faŋo i ka a loŋ ne. Wo dindiŋolu bilaahi, doolu be jee faŋolu maŋ futuu foloo. I ka i kanu le. Niŋ i ye i kanu, itolu ka blind. Anything you want, they will just give it to you. Sometimes they will just bring anything that will satisfy you. Yoo, doolu be jee wolu lucky-ta, i taata i futundi early age le. Wolu bi jee, bii jamaa baa futuuta early age. Billaahi, niŋ wolu kamalita, i ɲanta kamali la ɲaameŋ, i ye i futundi. Hani i la futuwo faŋo banta faŋo, muŋ ne i maŋ a je? Doolu bi jee i ko i ka wolu borondi muŋ ne la, i ka naa tiɲaa futuwo banta, ŋa i futundi, i ye tiɲaa futuwo kono, wo le fisiyaa. I taata i futundi futuwo kono. Aniŋ futuwo maŋ naa labaŋ, a yankankatita wo to. Aniŋ musoo niŋ a be dooyaariŋ, niŋ a wuluuta, a ka ke keme detoo le ti. A ka kosoro konoto le, a ka ke keme detoo le ti. A buka taa noo ɲaato saayiŋ because organsolu minnu ɲanta a grow la, wolu rajta le, saayiŋ a buka healthy noo. Wo jamaa baalu le be faariŋ na ɲiŋ society kono. Wolu le ka taa i la businessindiŋolu la. I be i la businessindiŋolu la, niŋ dindiŋolu. Dindiŋ mereŋo boy, a ka i dimbaalu le soto wo ɲaama. Ali fanaŋ, ali wo siifaa bula. Ali ŋa wo siifaa bula. I taa jiibee ɲiŋ early age, musoo doolu saayiŋ tenteŋ doolu faŋolu be early age le kono. Wolu yankankatita fo i bataata yankankatoo la. Wolu saayiŋ wolu ka a je le komiŋ ko saayiŋ nte jusoo le faŋo damage. M buka kamfaa noo. Billaahi wala tallaahi, musoo doolu bi jee wolu buka kamfaa noo. Wolu la heart bee le tiɲaata. Fo labaŋo faŋo i keemaa ye feŋ feŋ ke salaam. Because muŋ na a be bataariŋ jee le. A maŋ ɲaato taa soto noo healthy la karoo la. A maŋ ɲaato taa soto noo ka life plan noo. Aniŋ miŋ ɲanta life plan, aniŋ miŋ ye a wutundi, wo ye a jamfaa le. Hani i ka moo doolu je i be life, i be futuwo kono. I ye life plan naa ɲoo la futuwo kutamaa. Hani saayiŋ futuwo buka baŋ, bari life ɲiŋ tiɲaata konoto le saayiŋ moo wo moo niŋ i la siloo, fankuŋ, fankuŋ. Ite, Ala. No. He! No, Ala ye daaroo ke le. Nte maŋ a loŋ moo fiŋo daamu ne kamma de, bari ate le ye a loŋ. Ate le ye a loŋ. Haa, Black Life Matter. Tubaaboolu ka n iɲaan ɲiŋ skinoo la, ɲiŋ skinoo i ka n iɲaan wo la. Fuck off waay, ali moolu dahandi waay, muŋ ne be ɲiŋ koto? Niŋ a maŋ ke hate niŋ greed ti. Muŋ ne be jaŋ, moo ka proud muŋ ne la ɲiŋ noŋ? Hate aniŋ greed. N ka beŋ dulaa to le ŋa Alfatiya duwaa taa, pour saatewo taa ɲaato, kaabiiloo le taa ɲaato, futuwo le taa ɲaato. Wo Alfatiya duwaa, niŋ n dunta n na buŋolu kono, duwaa janjandiŋ bandinkoo la, n dunta n na buŋolu kono, n ka hate soto ɲoo ye. Moo fiŋo, it's a disgrace. It's a disgrace. Ali moolu dahandi waay. Tubaaboolu buka sii i ye duwaa ke ɲoo ye jaŋ. Tubaaboo ka a dookuu le, a ye duŋ a la buŋ kono. Kaari ye a dookuu, a ye duŋ a la buŋ kono. I bee kafu ɲoo kaŋ i ye ticca joo. Ticca ye londoo tala i bee diŋolu teema. Hani hate te jee. Wo le ye a saabu muŋ ne i maŋ a je, niŋ ŋa n diŋolu wuluu jaŋ, n diŋolu taata sukuuloo to, ticcalu ka n diŋolu sindi kooma. Because moo fiŋo turoo faŋo, tubaaboo maŋ haaɲi a la, koyoo maŋ haaɲi a la. Niŋ i taata ɲiŋ school departmentolu to jaŋ, white community, n diŋolu faŋo, niŋ i maŋ ke kuu faŋo, i maŋ loo kuu i diŋo jee to fo a ye taa karandi la. Because muŋ ne, moo fiŋo le faŋo, a la lasiloo le faŋo ka sunkaŋ fati. Jawuyaa la karoo aniŋ haasidiyaa. Wo le ye a tinna niŋ n taata dulaalu to n buka kuŋ jee. N taata daa wo daa n buka kuŋ jee to. N ko, spirit le be n bala miŋ ye a loŋ ko niŋ n taata daa wo daa n buka kuŋ jee to. Feŋ buka n appreciate. Niŋ moo fiŋo, niŋ joŋo le faŋo ye a daa baŋo bo moo fiŋo, koyoo niŋ a ye a daa bo moo fiŋo la kuwo to. One can say it. Miŋ be komi Chineseolu, one can say it. Tubaaboo, one can say it. Araboo, one can say it. Maybe wo mu ntolu within hadamadiŋo le ti. Hani daafeŋolu faŋolu ye i daa bo moo fiŋo la kuwo to. Wo moo fiŋ dammaŋolu faŋolu ye i daa bo ɲoo la kuwo to. I ka a je le fo i ye dimmusoo wuluu faŋ, dimmusoo be dooyaariŋ. I ka taa a dii ɲiŋ kee kanaŋ baa kataŋo la. Woto i ka taa, niŋ i ko i be diyaamu la. Haa, i ye a loŋ, somebody, komi kewo ɲiŋ miŋ lafita n diŋo futuu la, i ko a la wuluulaalu beteyaata le, moo kendoo le mu wo ti. Hey, ali moolu dahandi wo la wayi. Futuu jamaa sitita i ka backgroundoo le kisikisi. A bota jumaa ɲoo le bala, moo jumaa le mu a ti, lasili jumaa le mu a ti, muntoo le mu. Hani a tara faŋo ite mu fuloo le ti, manjaakoo lafita i futuu la. Woto ite mu joolaa le ti, fuloo lafita i futuu ɲooyaa la. I mu mandinkoolu ti, suruwaa lafita i futuu ɲooyaa la. Ali ŋa futuu. Ali ŋa futuu. I diŋo be laa noo la buloo miŋ kono, a be a respect la, a dii wo la. Kana backgroundoo kisikisi. Musu jamaa bi jee i futuuta kewo doo le, kewolu be yankankati kaŋ. Wo kewo mu kaafiroo le ti, a bota family kendoo le bala. A ka kele, Ala ka fuuriŋo taa le, a ye kendoo wulindi a bala, woto a ye kendoo taa, a ye fuuriŋo wafata a bala. Fuuriŋo ka kendoo feteŋ jaŋ ne, kendoo ka fuuriŋo feteŋ. Musoolu minnu be yankankatita i la futuwolu kono. Kabiriŋ i be i la futuwo siti la, i ye muŋ ne ke? Ŋa a miira i taata a kisikisi naŋ kewo bota wuluulaalu minnu bala. Wo ye muŋ ne tandi ite la? I ye a je le, niŋ n maŋ Ala la lasiloo taa, n be bataa la le. Ala ko moo fuuriŋ fuloolu futundi ɲoo ye, moo kende fuloolu futundi ɲoo ye. Saayiŋ moo fuuriŋolu le ka taa ka wandi diŋ kendoolu muta ka i tiɲaa. Moo fuuriŋolu le ka taa ka taa kende kundaa, ka i faŋ ke moo kendoolu ti jee, ka wandi diŋolu taa naŋ ka i futuu ka taa ka i halaki. My sister, ali ŋa tooɲaa fo wayi, my brother. Haa? Muŋ na niŋ moolu ɲanta ka musu wo musu futuu, i ka a fo ko ali a la backgroundoo jiibee, fo a bota moo kendoo le bala. I niŋ miŋ ɲanta futuu la, wo le jiibee, daajika jumaa le be a la. I la, n ka ɲiŋ fo jaŋ ne, musoo bee buka futuu. Internet musoo bee buka cika. Kaabiiloo musoo bee buka futuu. Musoo bota family kendoo le bala. I don't give a fuck about it. Ate musoo be muŋ ne noo la nte ye? Kuluwo to, mbatoo to, suturoo to, fammajiyo to, daajikoo to, i daa muta, i neŋo muta, suturoo kolee, paree ka futuu n ye, n suulata ite la. Family maŋ tara ka futuu nte ye. Family ye part kiliŋ ne muta. A bota atolu minnu bala, ali diyaamu a ye, a ye a la futuwo muta, a ye a ɲaa loo a la futuwo kaŋ. Family se wo part le play noo. Hani moo tiɲaariŋo faŋo se kuu kendoo fo noo moo kendoo ye le. Hani moo halakiriŋo faŋo se kuu kendoo fo noo kuwo to le, a ye taa ɲaato. Haa, n lafita kee kaari miŋ futuu ɲooyaa la, ŋa a moyi le ko a bota family kendoo le bala. Niŋ family wulita taata ɲoo kisikisi, misilime baa le ɲiŋ ti, misilime baa le ɲiŋ ti. Wo kee kaafiroo, fo ite maŋ a loŋ ko naata ite ɲiniŋ na. Musu jelu le bi jaŋ miŋ na futuwo tuyisanto, nte futuuta kee kaafiroo le ye. A jeenelaa, a disrespect kewo, aniŋ kewo miŋ ye a loŋ ko daali a be musoolu kaŋ ko koŋo. Wo la family la barakoo, wo ye muŋ ne nafaa tandi ite la futuwo kono? Ali a fucking stop, ali ye a try, ali kuŋolu use, ali ɲanta futuu la kewo miŋ ye aniŋ musoo miŋ ye. I ka taa i ka i dimmusoo wuluu, i ye miŋ dembu dembu, i ye a dembu dembu, fo a ye duniyaa kalamuta. Niŋ a maŋ duniyaa loŋ waatoo miŋ na le, i ɲanta a hakkiloo dandaŋ na. I ye a hakkiloo dandaŋ fo a ye duniyaa kalamuta. Wo musoo ɲiŋ mara hani kabii. I ye a dadaa wo, niŋ tiɲaa le mu a be tiɲaa la le. I maŋ a dadaa wo, niŋ tiɲaa le mu a be tiɲaa la le. Bari Ala ko niŋ a be kuu wo kuu la, i konoo moo si kuwo le tariyaa. Ali kana ali diŋolu tara 16, 15, 17, ali ka a futundi kee kanaŋ baa meŋ niŋ wo te a right. Futuu buka baraka ɲiŋ jamaaniŋ.